Düşüncenin temel taşları, büyük arşivin yolculuğu, sonsuz bir boşluğun ortasında, her düşüncenin, her nesnenin ve her ihtimalin havada asılı durduğu büyük arşiv yükseliyordu. Genç düşünür Elara, bu devasa karmaşanın içinde yolunu bulmaya çalışıyordu. Karşısında aksaçlı ve derin bakışlı bilge Georgas belirdi. Georgas, elindeki fenerle etrafı aydınlatırken, evreni anlamak için önce onu parçalara ayırmalı ve bu parçaları isimlendirmelisin dedi. Elara etrafındaki her şeyin birbirine karıştığını fark etti. Sayılar, renkler ve hayaller iç içeydi. Düşüncenin ilk adımının, bu kaosu düzene sokmak olduğunu o an anladı. Georgas, Elara'ya bir kural fısıldadı. Bir topluluk oluşturmak istiyorsan, sınırların net olmalı. Kimin içeride, kimin dışarıda olduğu tartışmaya yer bırakmamalıdır. Elara, önündeki masaya birkaç düzgün çakıl taşı koydu. Bu, mavi olmayan pürüzsüz taşlar topluluğu, dedi. Artık bir kuralı vardı. Bir nesnenin bu gruba ait olup olmadığına herkes aynı cevabı verebilirdi. Bilge gülümsedi. İşte bu bir kümedir, dedi. Belirsizliğin bittiği yerde, matematik başlıyordu. Elara, topluluğun bir parçası olmanın ne anlama geldiğini düşündü. Elindeki parlak, kırmızı bir elmayı masadaki taşların yanına koymaya çalıştı. Ancak kuralı hatırladı. Bu elma ne taştı, ne de pürüzsüz bir cansız nesneydi. Bu elma bu topluluğa ait değil, dedi kararlılıkla. Georgas, aidiyet, bu evrendeki en temel ilişkidir, diye ekledi. Bir şey ya o topluluğun içindeydi ya da tamamen dışındaydı. Ortası yoktu. Bu netlik, mantığın kalbini oluşturuyordu. Georgas, Elara'nın önüne tamamen boş, şeffaf bir kutu koydu. Elara şaşırmıştı. İçinde hiçbir şey yoksa, bu bir topluluk sayılır mı, diye sordu. Bilge Georgas, hiçlik de bir kavramdır, cevabını verdi. Bu, hiçbir üyesi olmayan özel bir kümedir. Her yapının temeli bu boşluktan yükselir. O her yerdedir ve aynı zamanda hiçbir yerdedir. Elara, boş kutunun aslında ne kadar önemli bir yer kapladığını hissetmeye başladı. Olmayan şeylerin tanımı, olanların tanımı kadar kıymetliydi. Elara, büyük bir meyve sepetine baktı. Sepetin içinde bir grup elma, elmaların içinde de sadece kırmızı olanlar vardı. Bazı topluluklar diğerlerinin içinde yaşıyor, diye haykırdı. Georgas, doğru dedi. Kırmızı elmaların hepsi birer elmadır. Ancak her elma kırmızı değildir. Bir topluluğun tüm üyeleri başka bir topluluğa aitse, bu bir iç içe geçme halidir. Elara, bu hiyerarşinin evrenin düzenini nasıl kurduğunu, küçük parçaların büyük yapıları nasıl oluşturduğunu hayal etti. Peki ya iki farklı dünya birleşirse, diye sordu Elara. Masanın bir tarafında deniz kabukları, diğer tarafında beyaz taşlar vardı. Georgas, iki grubu bir araya getirerek büyük bir harman yaptı. Bu, onların birleşimidir. Sonra sadece hem beyaz hem de taş olanları bir kenara ayırdı. Bu ise kesişimdir, yani ortak noktaları. Elara, farklı düşüncelerin nerede birleştiğini ve nerede ayrıştığını görmenin, dünyayı anlamanın anahtarı olduğunu fark etti. Georgas, Elara'yı gökyüzüne, yıldızlara bakmaya davet etti. Şimdiye kadar hep sonlu şeylerden bahsettik. Ama ya saymaya hiç doymayan topluluklar varsa? Elara ürperdi. Sayıların sonu yoktu. Bilge, sonsuzluk bir son değil, bir niteliktir, dedi. Bir sonsuzluk ile diğerini eşleştirebilir, hatta bazılarının diğerlerinden daha büyük olduğunu keşfedebilirsin. Elara zihninin sınırlarının ötesine geçen bu devasa kavram karşısında büyülenmişti. Sonsuzluk bile kendi içinde bir düzene sahipti. Ancak her şey her zaman mükemmel değildi. Elara bir gün kendine şu soruyu sordu. Kendi kendisini içermeyen tüm toplulukların oluşturduğu dev bir topluluk hayal etsem, bu topluluk kendisinin içinde mi olurdu yoksa dışında mı? Eğer içindeyse dışarıda kalmalıydı, dışındaysa içeri girmeliydi. Bir düğüm oluşmuştu. Elara şaşkınlıkla, "Bu bir çıkmaz," dedi. Mantığın kendi yarattığı bu paradoks, büyük arşivin duvarlarını sarsıyordu. Georgas, sarsılan duvarları sakinleştirmek için Elara'nın yanına geldi. Bu yüzden dedi kurallarımızı, aksiyomlarımızı çok dikkatli seçmeliyiz. Her şeyi bir topluluk haline getiremeyiz. Belirli sınırlar ve yasalar koymalıyız ki mantık evi yıkılmasın. Elara ve Georgas, birlikte temel kuralları yeniden yazdılar. Bu kurallar düşüncenin üzerine inşa edileceği sağlam taşlardı. Artık paradokslar birer yıkım değil, yapının daha sağlam kurulması için birer rehberdi. Yolculuğun sonunda Elara, büyük arşive tekrar baktı. Artık gördüğü şey bir kaos değil, muazzam bir mimariydi. Kümeler,
sayıların, şekillerin ve tüm mantığın kökleriydi. Georgas, matematik bu toplulukların birbirleriyle olan dansıdır, dedi. Elara elindeki boş kutuyu ve çakıl taşlarını alarak kendi dünyalarını kurmaya hazırdı. Artık biliyordu ki, doğru tanımlanmış bir düşünce, evreni inşa eden en küçük ama en güçlü tuğlaydı. Sonsuz bir boşluğun ortasında, her düşüncenin ve her nesnenin havada asılı durduğu büyük arşiv yükseliyordu. Genç düşünür Elara, bu devasa karmaşanın içinde modern matematiğin kalbine giden yolu bulmaya çalışıyordu. Karşısında ak saçlı bilge Georgas belirdi. Georgas, evreni anlamak için her şeyi gruplara ayırmalıyız, dedi. Küme teorisi, tüm matematiğin üzerine inşa edildiği temeldir. Her şey, iyi tanımlanmış nesnelerin bir araya gelmesiyle başlar. Elara, kaosu düzene sokacak olan bu ilk adımı kavramaya hazırdı. Georgas, arşivin derinliklerine doğru yürürken Elara'ya temel bir kural fısıldadı. Bir topluluk, ancak her üyesi netse bir kümedir. Öznel yargılar matematiğin kapısından içeri giremez. Elara, önündeki kristal masada süzülen güzel çiçekler yazısını gördü ve onun dağılıp yok oluşunu izledi. Georgas, güzellik kişiden kişiye değişir, bu yüzden bir küme oluşturamaz, diye ekledi. Elara, netliğin ve kesinliğin bu kütüphanedeki en büyük güç olduğunu o an anladı. Elara bir kristal küreye yaklaştı ve üzerine çift rakamlar yazdı. Kürenin içinde anında 0, 2, 4, 6 ve 8 sayıları belirdi. Georgas, parlayan bir sembolü havaya çizdi. Elemanıdır. Bu, eleman olma sembolüdür, dedi. Eğer bir nesne kümenin içindeyse, ona ait olduğunu bu şekilde ilan ederiz. İki elemanıdır. A, yani 2, A kümesinin bir parçasıdır. Belirsizliğe yer yoktur. Bir nesne, ya o kümenin içindedir ya da değildir. Peki, bu grupları nasıl kağıda dökeriz, diye sordu Elara. Georgas, havada iki zarif parantez işareti oluşturdu. Kümeleri göstermenin en doğrudan yolu, liste yöntemidir, dedi. Elara, parantezlerin içine kristal taşları ve sayıları virgülle ayırarak yerleştirdi. A eşittir 1, 2, 3. Bu basit dizilim, karmaşık fikirleri bir kutuya hapsetmek gibiydi. Nesnelerin sırası önemli değildi. Önemli olan o süslü parantezlerin içinde korunan sarsılmaz birliktelikti. Arşivin daha karmaşık koridorlarına ulaştıklarında, Elara çok fazla elemanı olan kümelerle karşılaştı. Hepsini tek tek yazmak imkansız görünüyordu. Georgas ona, ortak özellik yöntemini gösterdi. Hepsini listelemene gerek yok, sadece kuralı söyle, dedi. Elara bir levhaya şunu yazdı, x bir asal sayıdır. Bu kümenin elemanlarını tek tek saymak yerine, onları tanımlayan ortak özelliği fısıldamaktı. Elara mantığın bu kısa yolunun sunduğu gücü hayranlıkla fark etti. Georgas, Elara'nın önüne tamamen şeffaf ve boş bir kap koydu. Elara şaşkınlıkla, "Bu bir küme midir? İçinde hiçbir şey yok," dedi. Bilge, saygıyla eğildi. "Bu boş kümedir ve ile gösterilir," dedi. "İçinde hiçbir eleman barındırmaz ama kendisi bir kavram olarak mevcuttur. Tıpkı sıfır sayısı gibi. Boşluk da sistemin dengesi için gereklidir." Elara, boşluğun aslında bir eksiklik değil, her yapının başladığı en saf temel olduğunu anladı. Elara boş küreyi eline aldığında onun ağırlıksızlığını hissetti. "Hiçlik nasıl bir küme olabilir?" diye düşündü. Georgas, "Boş küme, her şeyin başlangıcıdır," diye fısıldadı. Elara bu boşluğun içine herhangi bir şey koymadığı sürece onun değişmez kalacağını gördü. Boşluk, matematiğin en sessiz ama en önemli cümlesiydi. İçinde hiçbir şey olmayan ama varlığıyla diğer tüm kümelerin varoluşuna zemin hazırlayan bir sessizlik. Yolculukları sonu olan ve olmayan nesnelerin bulunduğu bir salona uzandı. Georgas, "Kümeleri sınıflarına ayıralım," dedi. "Elemanlarını sayabildiğin kümeler sonlu kümelerdir." Elara masadaki 3 elmayı saydı. 1, 2, 3. "Bu sonludur," dedi. Georgas başıyla onayladı. Sonra pencereden dışarıdaki uçsuz bucaksız yıldız tarlasına baktılar. Elara her sayılabilen sınırın arkasında, bir sonu olmayan bir düzenin yattığını hissetti. Elara tam sayılar kümesine baktığında sonu gelmeyen bir ışık nehri gördü. "Bu nehir hiç durmuyor," diye seslendi. Georgas, "İşte bu bir sonsuz kümedir," dedi. "Elemanlarının sayısını bir doğal sayıyla ifade edemezsin. Çünkü her zaman bir fazlası vardır." Elara zihninin sınırlarını zorlayan bu devasa okyanusa baktı. Sonsuzluk artık korkutucu bir kaos değil, küme teorisiyle sınırları çizilmiş, tanımlanabilir bir görkemdi.
Georgas, Elara'ya bir kümenin ne kadar büyük olduğunu nasıl ölçeceğini sordu. Buna kardinalite diyoruz, dedi ve SA sembolünü gösterdi. Elara bir kümedeki elemanları saymaya başladı. Eğer A eşittir, mavi, yeşil, kırmızı ise, o zaman SA eşittir 3'tür dedi. Georgas gülümsedi. Bir kümenin kalbi, onun kardinalitesidir. Bu sayı, kümenin evrendeki kapladığı yerin ölçüsüdür. Elara sayıların sadece miktar değil, birer kimlik olduğunu fark etti. Elara merakla sordu. Peki ya sonsuz kümelerin büyüklüğü? Onları nasıl sayarız? Georgas'ın gözleri parladı. Sonsuzluğun bile mertebeleri vardır Elara. Bazı sonsuzluklar diğerlerinden daha büyüktür. Ama şimdilik bilmen gereken, kardinalite kavramının bizi sınırlardan kurtarıp sonsuzluğun derinliklerine taşıdığıdır. Elara her sayının aslında daha büyük bir hiyerarşinin küçük bir parçası olduğunu hissederek sarsıldı. Elara masanın üzerine iki farklı küme koydu. B eşittir A, B, C ve C eşittir C, B, A. Bunlar farklı mı görünüyor, diye sordu. Georgas, hayır dedi. Eğer her iki kümenin de elemanları tamamen aynıysa, bunlar eşit kümelerdir, B eşittir C. Sıralama veya bir elemanın tekrar etmesi gerçeği değiştirmez. Elara dış görünüşler değişse de, özün aynı kaldığı bu matematiksel dürüstlüğü çok sevmişti. Georgas yeni bir kavram sundu. Eğer elemanlar farklı ama sayıları aynıysa bunlar denk kümelerdir, denktir. Elara, 3 elma ile 3 armudu karşılaştırdı. Elemanlar aynı değil ama her iki kümenin de kardinalitesi 3, dedi. Georgas, doğru dedi. Aralarında birebir eşleme kurabiliyorsan onlar denktir. Elara farklı dünyaların bile aynı niceliksel dilde buluşabileceğini gördü. Arşivin tavanı aniden karardı ve üzerinde tüm kümeleri kapsayan devasa bir çerçeve belirdi. Georgas, bu evrensel kümedir ve U ile gösterilir, dedi. Üzerinde çalıştığımız tüm nesneleri içine alan en geniş sınır budur. Evrensel küme olmadan, parçaların nerede durduğunu bilemezdik. Elara bu devasa çerçevenin içinde, her şeyin bir yerinin ve bir bağlamının olduğunu huzurla fark etti. Elara dev bir meyve sepetine baktı. Tüm elmalar bu sepetin bir parçasıdır, dedi. Georgas, sembolünü havada canlandırdı. Bu alt küme kavramıdır, dedi. Eğer A kümesinin her elemanı B kümesine de aitse, A B'nin bir alt kümesidir. Elara, kapsama ilişkisinin evrendeki hiyerarşiyi nasıl açıkladığını gördü. Büyük sistemler, daha küçük ve özel sistemleri bağrında taşıyordu. Peki ya bir küme diğerinin içindeyse ama ona tamamen eşit değilse, diye sordu Elara. Georgas, işte buna öz alt küme denir ve alt kümesidir ile gösterilir, diye açıkladı. B kümesi A'nın tüm elemanlarına sahiptir ama A'da olmayan fazladan elemanları da vardır. Bu küçük fark, çeşitliliğin ve mantığın derinliğinin kaynağıdır. Elara bu sembollerin arasındaki ince ayrımın, düşünceyi ne kadar keskinleştirdiğini izledi. Elara, bir kümenin kaç tane alt kümesi olabileceğini merak etti. Georgas ona basit bir anahtar verdi. Bir kümenin n tane elemanı varsa, iki düzeltme işareti n tane alt kümesi vardır. Elara hemen hesapladı. 3 elemanlı bir kümenin 8 alt kümesi vardır. Bu basit bir başlangıçtan ne kadar çok olasılık doğabileceğinin kanıtıydı. Elara, her seçimin ve her gruplamanın yeni bir alt dünya yarattığını anladı. Arşivin zemininde iç içe geçmiş devasa daireler belirdi. Georgas, buna Venn şeması diyoruz, dedi. Kümeleri görselleştirmek, aralarındaki ilişkiyi görmeni sağlar. Elara dairelerin içine girdi. Bir daireden diğerine geçerken, elemanların nerede kesiştiğini ve nerede ayrıldığını fiziksel olarak hissetti. Mantık, artık sadece kağıt üzerinde değil, üzerinde yürüdüğü bir harita gibiydi. Yolculuklarının sonunda Georgas, Elara'ya dönerek, küme teorisinin babası Georg Cantor'dan bahsetti. O, bize sonsuzluğu ölçmeyi öğretti, dedi. Bir zamanlar imkansız görülen bu düşünceler, şimdi tüm matematiğin dilidir. Kümeler, düşüncenin atomlarıdır. Elara, üzerinde durduğu bu muazzam yapının, yüzyıllar süren bir merakın ve mantığın eseri olduğunu tüm benliğiyle hissetti. Artık büyük arşivden ayrılma vakti gelmişti. Elara kapıya ulaştığında, dünyaya artık farklı gözlerle bakıyordu. Gördüğü her şey bir kümenin elemanı, her ilişki bir kapsama bağlantısıydı. Georgas, mantık bir fenerdir, dedi. Ve kümeler o fenerin aydınlattığı yoldaki taşlardır. Elara, elindeki parantezleri ve kuralları kullanarak,
kendi evrenini tanımlamaya hazır bir şekilde, umutla dışarıdaki aydınlığa yürüdü. Elara ve Bilge Georgas, arşivin en derin ve en sessiz bölmesine, sonsuzluk ve mantık salonuna ulaştılar. Devasa kapının üzerinde parlayan semboller vardı. Georgas, bu kapıyı açmak için küme işlemlerini anahtar olarak kullanmalısın, dedi. Elara iki farklı ışık kümesini birleştiren birleşim sembolüne dokundu. Ardından ortak ışıkları seçen, kesişim sembolünü çevirdi. Fark ve tümleyen işlemlerinde ustalıkla kullanarak kapının karmaşık kilidini çözdü. Mantık karmaşayı düzenleyen ilk sesti. Kapı açıldığında Elara kendisini mantıksal bağlaçların havada süzüldüğü bir koridorda buldu. Georgas, "Mantık, kümelerin ruhudur," diye fısıldadı. Elara ve bağlacına dokunduğunda iki koşulun aynı anda sağlandığı yollar aydınlandı. Veya ile olasılıklar çoğaldı. Bir düşünceyi tersine çeviren değil işareti sembolü ise her şeyi zıddıyla tanımlıyordu. Elara bu bağlaçların sadece matematik değil, doğru düşünmenin temel taşları olduğunu fark etti. Salonun merkezinde, ucu bucağı görünmeyen bir sayı nehri akıyordu. Georgas, "Bu sayılabilir sonsuzluktur," dedi. "Doğal sayıları, 1, 2, 3. tek tek sayabilirsin ama asla bitiremezsin." Elara, nehrin her damlasının bir sayı olduğunu ve her birinin bir sonrakine bağlı olduğunu gördü. Georgas, bu sonsuzluğun en küçük seviye olduğunu, isminin ise Alef 0 olduğunu açıkladı. Elara nehrin ötesindeki durgun ve derin bir göle baktı. "Peki ya bu?" diye sordu. Georgas'ın yüzü ciddileşti. "Bu sayılamaz sonsuzluktur. Gerçel sayılar gölü. Burada iki sayı arasında bile sonsuz tane başka sayı vardır." Elara göle yaklaştığında, sayıların bir nehir gibi dizilemeyecek kadar sık ve karmaşık olduğunu gördü. Bu sonsuzluk, az önce gördüğü nehirle kıyaslanamayacak kadar büyüktü. Georgas, Elara'ya dev bir kristal levha gösterdi. "Cantor'un köşegen yöntemiyle bunu kanıtlayabiliriz," dedi. Levha üzerinde sonsuz bir liste ve bu listeyi oluşturan basamaklar vardı. Georgas, "Bak, her satır bir sayıyı temsil ediyor. Ama biz, bu listede asla yer almayacak yeni bir sayı yaratabiliriz," dedi. Elara, listenin çaprazındaki sayıları takip ederek yeni bir dizilim oluşturmaya başladı. Elara, köşegen üzerindeki her rakamı birer birer değiştirdi. Ortaya çıkan yeni sayı, listedeki hiçbir sayıyla aynı değildi. "Bu mucizevi," dedi Elara. "Listede her şeyin olduğunu sanıyorduk ama hala dışarıda kalan sayılar var." Georgas başını salladı. "İşte bu yüzden gerçel sayılar sayılamaz. Onları bir sıraya dizmeye çalıştığın an, her zaman aralarda kaçırdığın koca bir evren kalır." Birden arşivin temelleri sarsılmaya başladı. Duvarlarda çatlaklar oluştu. Georgas, "Bir paradoks," diye bağırdı. "Russell paradoksu. Kendisini içermeyen tüm kümelerin kümesi, kendisini içerir mi?" Bu soru arşivin mantığını bir kısır döngüye sokuyordu. Eğer içerirse içermemeliydi, içermezse içermeliydi. Mantık, kendi kuyruğunu ısıran bir yılan gibi düğümlenmişti. Sarsıntıyı durdurmak için Georgas, arşivin derinliklerinden kadim ZFC aksiyomlarını çıkardı. "Bu kurallar, kümelerin nasıl inşa edileceğini belirler," dedi. Zermelo ve Frankel, bu aksiyomlarla paradoksları dışarıda bıraktı. Kümeler rastgele değil, belirli bir hiyerarşiyle var olmalıdır. Elara bu kuralları arşivin temellerine yerleştirdiğinde sarsıntı durdu. Modern matematiğin temeli artık sağlamdı. Arşiv yeniden düzenlenirken Elara, rafların dijital bir ağa dönüştüğünü gördü. "Buradaki her şey veri tabanlarına ve kodlara benziyor," dedi. Georgas gülümsedi. "SQL gibi modern diller, kümeler teorisinin birer yansımasıdır. Yapay zeka ise bu mantıksal bağlaçlar ve kümeler üzerinde yükselir. Bu kütüphane sadece geçmişin değil, dijital geleceğin de kalbidir." Elara elindeki ışığın bir bilgisayar çipine dönüştüğünü hayal etti. Georgas, Elara'ya evrenin haritasını gösterdi. "Kümeler teorisi sadece matematik değildir," dedi. "Yıldızların gruplanmasından DNA'nın dizilimine kadar her şey kümelerin dilini konuşur. Evren, devasa bir mantık oyunudur ve sen artık bu dilin okuryazarısın." Elara, makrokozmostan mikrokozmosa kadar her şeyin bu görünmez ağlarla birbirine bağlı olduğunu anladı. Yolculuğun sonuna geldiklerinde, Elara zihninin hiç olmadığı kadar genişlediğini hissetti.
Sonsuzluk artık korkutucu değil, dedi. Çünkü onu tanımlayacak ve anlayacak araçlara sahibim. Georgas, Elara'nın omzuna elini koydu. En büyük keşif, kendi zihninin de sonsuz bir küme olduğunu fark etmektir. İçinde her zaman yeni bir eleman, yeni bir düşünce için yer vardır. Elara, sonsuzluk ve mantık salonundan çıkarken, büyük arşivin derinliklerinde öğrendiği her şeyi kalbinde taşıyordu. Artık sadece bir öğrenci değil, evrenin dilini çözen bir arşivciydi. Arkasına dönüp baktığında, Jorgas'ın silüetinin bir ışık demetine karıştığını gördü. Elara, elindeki parlayan mantık anahtarıyla, gerçek dünyanın karmaşasını bir düzene dönüştürmek üzere ilk adımını attı. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa, abone olup beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.